إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Frer e ser an Islam, kan ou tann bann parol parey, ou tann dir bann anz pe etal zot lezel an sign de satisfaksion e proteksion, e tou bann kreatir lor later pe dimann pardon, mem bann pwason dan delo pe dimann pardon pou kisannla? Kan nou tann bann kiksoz koumsa, nou bizin pran kont. Zorey bizin ouver, lespri bizin travay. Mo pa ti a kontan mo vinn parmi sa dimoun la. Ki sa dimoun la sa? Ki sa bann dimoun la sa? Ki kategori dimoun sa? Kisannla ki pe dir sa? Letan mo poz bann kestion, kisannla ki pe koz bann parol parey? Pena okenn dout, selwi ki gagn revelasion depi Allah, meyer dimoun lor later, li pe inform nou sa kalite kiksoz la. Ya Rab, si mo pa fer zefor, mo pa al lager, mo pa al lite pou vinn ladan, be kifer mo pe viv alor? Kot mo lespri inn ale? Pou ki kalite dimoun? Ki kategori dimoun sa? Pa pou tou dimoun sa, frer e ser an Islam. Pa pou tou dimoun sa. Enn kategori. Si sa enn kategori la, si nou ti trouv parmi sa kategori la, si ti pran kont sa kiksoz la, ape boukou sanzman ti pou ena dan nou sosiete. Boukou sanzman ti pou ena dan noumem. Boukou sanzman ti pou ena dan nou lakaz. Wi. Bann anz etann zot lezel, pe dimann pardon pou nou. Ki bann sa, nou la kisannla, se bann ki pe sers ilm. Subhanallah. Be koumsa sa ledikasion la inportan. Bann dimoun ki pena ledikasion pa pe viv lor later. Kan nou poz enn kestion, pe viv, pa pe viv? Pe viv. Be ki kantite inportan? Sa kalite kiksoz la, ki nou gagn sa kalite pardon la, e nou kone nou. Nou, kom insan, nou prone to sins, fer pese. Nou fer boukou pese. Bann lezot kreatir pe dimann pardon pou nou. Vedir, frer, ser an Islam, si nou servi nou fakilte bien, kan nou aprann sa azordi, ou deza konn li, me nou pa ase, va dire, rezone, pran kont sa kiksoz la, ki kantite li inportan. E zordi, li a la porte de nou, de noumem zordi, a la porte de lame, kouma nou dir. Tou dimoun akse a ledikasion. Wi, tou dimoun pe akse ledikasion, wi. Selman li donn boukou linportans lor lezot kiksoz. Seki bizin done, ou kone, ilm din, li amenn happiness, seki nou pe rode la nou. Sa bienet ki nou pe rode la. Sa rises ki nou pe rinte, nou pe rode la. Ki nou krwar pou amenn happiness. Sa zoli lakaz ki mo pe anvi aranze la, mo'nn fini aranze la. Sa loto ki mo pe sanze sak 2 an, 3 an la. Mo pe krwar ki sa happiness. Happiness dan dunya, dan axirat, vinn atraver ilm. Bizin aprann pou fer fas sa bann challenges ki ena zordi la. Pou fer fas sa bann vag, bann bel, bel vag ki pe vinn pou vinn kraz lor nou, sa pe kraz lor nou la. Bann soz ki bon e pa bon, korek, pa korek. Pou fer fas a sa bann kiksoz la, ou pena okenn dout. Nou pena okenn dout. Nou bizin pas par sa konesans la. Frer, ser an Islam, kan nou koz konesans, azordi, pou enn travay ou gagne, ou bizin computer literate. Tou dimoun konn computer zordi. Me ou pa pe kone ki dan kabar e dan axirat, ou bizin Quran literate. Komie dimoun pe donn li sa sousi, sa traka? E eski mo konn Quran? Si mo kone, mo pe lir li bien. Si mo pe lir li bien, mo pe konpran li. Si mo pe konpran li, mo pe pran kont sa bann lord ki ena ladan la. Sa ilm. Nou diplom, nou bann gran, gran sertifika, Allah pa pou dimann nou sa dan axirat. Ou ti enn meyer arsitek, ou'nn aranz bel, bel building. Ou'nn diriz pei. Tousala, Allah met akote pou dimann ou konsernan ki to finn fer lor mo later. Ki to finn fer lor mo later? Mo ti kre twa kifer? Nou pa pran kont. Sa mo dir ou, si nou ti pran kont, nou ti vinn Quran literate. Nou pa kone, hein, mwa osi mo pa konn boukou. Me kan mo aprann, mo al kone ki kantite mo pa kone. Enn ki aprann, li al kone ki kantite li pa kone. Enn ignoran, li res dan so pozision koumsa mem. Samem diferans ki ena la la. Letan mo al pran kont, mo al kone ki kantite mo'nn perdi dan mo lavi. Kan Allah pe dir, souvan defwa bann khatib vini, zot sit sa ayat Koran la. Nou pou sit li ankor kom enn rapel. Selman pran li bien, frer e ser an Islam. Momem an premie. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Pi sa, mo'nn fatige tande sa. To vinn redir sa ankor parey. Ki arive? Repetision? Non, nou pa pran sa kont. Nou pa pe konn vre term sa fraz la, sinon boukou kiksoz regle dan nou lavi. Mo pa finn kre djinn e insan, exsepte pou zot ador mwa, zot fer mwa ibadat. Get kifer Allah finn kre nou. Subhanallah. Apre vinn lezot kiksoz. Linvers ki e vre. Lezot kiksoz vinn priorite, ibadat Allah vinn deziem degre. Azordi li koumsa. Wi. Azordi, sitiasion koumsa azordi. Dan tou aspe nou lavi, ibadat, kan mo gagn letan, kan mo anvi, si mo pa fatige, si mo pa bloke, si mo pena overtime, mo pe dir, ibadat zis namaz la, hein? Ibadat la pena zis fer namaz sa. Si pena tousala, lerla li donn, savedir li pa'nn konpran sa priorite, so lexistans lor later. Li pa'nn konpran sa. Si li ti konpran sa, si ti konpran sa, so lakaz ti pou enn lakaz, va dire, bann lakaz ki ena rahat, trankilite. Sa insan la. Azordi nou kone lafami. Si antie Moris nou rete dan bann lakaz pe trankilite, nou koz lakaz mousalman. Pa ti bizin koumsa nou. Non. Nou zanfan, bann zanfan bien instri nou. Nou madam, pa ti pou gagn problem ek nou madam nou. Tou ti pou konn lir Koran, tou ti pou konn lavi sa profet la. Parski li'nn vinn deziem, trwaziem, sinkiem, diziem etap dan nou lavi, lezot ki'nn vinn priorite. Ou kapav dir mwa la, parmi nou la, pena kikenn ki ena priorite foutbol dan so lavi la? Si sa pe zwe dan enn ler namaz Esha la, li pa plonz namaz Esha, li ale la? Allah pa'nn kre twa pou get foutbol ta, konpran li bien. Mem to kapav get li, me pa'nn kre twa pou lev 2 zer dimatin, minwi, pou to rat Fajar gramatin. Sa na pa'nn dir sa la. Non. Allah pa'nn kre twa pou al kol lafis politisien. Non. Pran kont tomem, to pou al rann kont pou sa. Sa letan to pe gaspiye ek sa bann la. Pousier pou to gagn ti bout. Parski to'nn rod enn bout twa. To bizin sa ti bout la. Enn ti bout materyel. To bizin. E samem bann dimoun ki to pou al rann kont kan la ek to lakrwa ki to finn mete, zot pou al vot LGBT. Pe to pa mem ki'nn avoy zot laba? Ki to pou al rann kont? Al vot bann kiksoz ki haram, parski bann la la, sa bann reprezantan la, ki'nn avoy zot laba la, bann malin sa. Bann ena ilm. Nou'nn krwar dan zot. Tou bann malin pe zwenn pou fer haram propaze. Ou lintere sa? Zot lev lavwa, zot koz kont haram? Non, manti. Pou sa bann dimoun la ki pe fini ou lavi, pe ou'nn aret rezone, frer e ser an Islam. Ou'nn aret rezone. Ou pa pe rezonn saki zahab dan sa liv la ena, dan sa kitab la. Sa liv ki pena okenn dout ladan la, ou pa'nn pran kont sa. Kan ou pa pran kont, ou tou lezot kiksoz ki priorite. Konesans. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Mo pa finn kre zot, Mo finn kre djinn e insan, exsepte pou zot ador mwa. Pou ador Allah. Pou ador Allah, bizin konesans sa. Ki konesans? Kot pou al rod konesans la? Konesans la, rod avek Allah mem sa. Konesans la, rod li depi Koran mem sa, avek so profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Frer, ser an Islam, Allah poz enn kestion dan Koran. Li pa nesesit enn repons. Kestion la, li pa nesesit enn repons. Ou fini konpran. Allah dir, dan Soura 39, verse 9, dir Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟" Eski zot parey, zot egal, bann ki kone, bann ki pa kone? Pa gagn repons la. Ou'nn fini konn repons la, ou. Bann ki kone, bann ki pa kone, parey, zot egalite, zot mem pie degalite. Me dir nou bizin pran kont pou nou pa vinn parmi sa bann ki pa kone la. Alor, sa konesans la, li pa ninport ki konesans. Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, kan li ti fer dwa, "يسألك علما", pa dir dimoun, "Ou donn mwa konesans, علما نافعا." Enn konesans ki profitab. Enn konesans ki profit mwa. Profit mwa. E li pou profit dimoun dan mo lakaz. Li profit mo lanvironnman. Taler nou get sa konesans profitab la taler, enn ti moman. Sa konesans la, samem ki fer dimoun pou gagn lafreyer dan Allah, ki fer dimoun pa per zordi. Enn fwa mo ti dir li la mem la, dimoun pa per Bondie. Si dimoun ti per Bondie, kouma bizin per Bondie, pa ti pou ena sa kantite dega la. Nou get zis bann dimoun ki vinn swalat, vinn namaz. Dan masjid, enn plas kot partaz rises. Hein? Ki arive sa? Dan masjid partaz rises. Bann la dan bazar, dan lepok sahaba, pe partaz rises dan masjid. Letan ale, bann la kit bazar ale. Ki zot pe trouve? Pe partaz konesans. Ena al-ulama warasatul anbiya. Bann alim, vedir bann ki dote dintelizans, bann ki ena konesans. Eritie bann profet. Kit sa ki ete kiksoz la. Vinn eritie nou isi. Pa kapav vini? Eritie, nou lager pou rises nou. Rises ki to pou kit lor dounia, to pou ale sa. Sa ki to pe lager pou akwaye, pou gagne la. To pe rink to kadav la. Lezot ki pou zwir sa. Komie koumsa finn kite, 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 ziska tou pou retourn pou Allah mem sa. Tou. Nek pans enn kout lor la. Tou seki nou fer zefor, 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 zefor. Vremem dounia la tantan. Enn dimoun, li enn laz ase avanse. Li fer enn gran loperasion. Leker sa, savedir, kouma dimoun dir dan nou koze, inn sap dan lamor. Dokter ti fer so loperasion, li dir ena zis enn ti poursantaz, mwins ki 10% viv. Li viv. Alhamdulillah. Allah inn fer li koumsa. Nou dir, Allah inn fer li koumsa. Ki ou dir? Li'nn bien. Ki so sousi? Kan enn dimoun inn vinn dan sa leta koumsa la, li plis enn rapel pou li. Mo'nn pas dan sok. Enn rapel. Li pe anvi aste ankor de terin pou so bann eritie. Bann eritie ki deza ena. Nou vinn la get kouma, si sa konesans la pa ankre dan nou, nou pou rezonn koumsa mem. Li pe anvi aste dounia, akoz li pou kite, li pou ale, lezot zwir, lezot kit ale koumsa. Me vre rises, se lakonesans. Frer, ser an Islam, sa konesans la mem, nou pe koze dan so gran perspektiv. Nou pa pe rant dan bann detay, detay, detay mem. Zot deza kone boukou bann incentive ki Lislam finn done, finn montre nou. Par exanp, nou vinn travay. Sa job la, to konze peye, to pou gagn tan poursantaz, regilarite, to vinn boner, to gagn sa, to gagn sa, bann incentive sa. Pou sa konesans la, si ena sa. Get kouma Allah pa le ki nou rant kot li vid. Nou rant kot li kouma enn ignoran. Allah pa oule sa. Allah dir leprofet, fer bann la kone ki an sersan konesans, mo pou donn zot paradi. Subhanallah, ya Allah, sa kalite la, ki ete sa konesans la? Koumsa li inportan? Wi, li inportan. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu bihi tariqan ilal jannah. Seli ki sers lakonesans, li pran enn semin, li sers ladan lakonesans, Allah fasilit pou li enn semin ver paradi. Sa, si pa bouz nou mem, kan masjid pe anons enn leson, ti bizin pena plas bay. Si nou anvi kone ki sa koumsa, koumsa nou pe pran kont, masjid ti bizin pena plas. Get ki kiksoz pe gagne. Be sem, si nou gagn sa kiksoz la, dan axirat, pa sem bann ti pe fight lontan, lezom otour di profet, pa samem sa. Zot donn zot lavi pou sa, zot, pou gagn sa paradi la. Zot ti krwar, zot ena yakin dan paradi. Nou pena yakin dan paradi, nou. Li zis enn mo ki sonn bien dan nou labous, dan dialog. Zot sem tou. Me pou al konpran sa mem, pa sa, sa. Dan kabaristan, nou trouv zis trou, nou. Nou pa trouv nou dan trou la. Lakoz sem nou pa gagn traka lamor. Si nou ti get sa trou la bien, fer vizion ki pou ariv twa dan sa trou la, to pa ti pou plore kouma Osman radiallahu anhu, omwin enn tigit larm ti pou koule. Enn tigit mem. Nou pa pou kapav plor kouma li, nou. Enn ki'nn gagn bon nouvel, sa. Li'nn gagn bon nouvel, li. Li plore ziska so labarb mouye. Be ki to pe trouve? Osman, ki to pe trouve koumsa ladan? Be mwa ki mo pe gete, mwa? Mwa, mo koze, mo riye, mo tou, mo sorti, mo happy. Frekant enn ki enn la. Frer, ser an Islam, Sa kiksoz la, li primordial dan nou lavi sa. Nou kapav res san manze enn zour, me nou bizin pa res san kontign gagn konesans. Samem sanzman pou ena dan lavi. Si lamas mousalmann inn resi konpran sa bien, si nou sosiete inn resi konpran sa bien, vremem pou ena zoli sanzman. Nou fek pe dir ankor la masjid, enn plas kouma masjid. Boukou dega dan masjid ena. Boukou dezord. Pourtan, li pe vinn ador Allah. Pe vinn ador Allah. Pe vinn divan sa Rab la, ki enn zour li pou dibout divan li. Si ou get so konportman, so mantalite, so latitid negatif, kifer? Tousala, se par mank de konesans. Aster, nou dir rod konesans, alhamdulillah. Fode pa ou sers lakonesans pou dime ou vinn lider enn group. Sa mem defo ki ena zordi la la. Ena dimoun ena konesans. Nou pe swaf sa bann konesans la. Nou bizin konesans. Si zot tou ti may pike, ti donn nou plin plin, nou ti pou lot kalite, petet. Ena zot par de responsabilite osi. Pa pran konesans vini pou vinn sef. Mem pou vinn, nou dir, pa bizin isi koumsa, inpe lespas trouve, ena dir mo ena konesans, mwa mo kapav diriz masjid, mwa. Wi, bizin konesans pou diriz masjid. To pa vinn lakoz sa. Vedir, fode pa ena enn konplex siperiorite dan twa. Ki kan twa to kone, lezot pa kone, vedir to enn terib. Non, bizin pena sa kiksoz la. Pa konesans pou kritik lezot, pa konesans pou argimant ek lezot, ouswa mem ena dimoun ena konesans, linn fini krwar li gagn paspor paradi. Ya Rab. Non. Non, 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 non. Bann ki ti gagn vre sertifika pou rant dan paradi, zot ti ankor per. Zot ti pe vey zot aksion. Azordi nou dir sa bann la koumsa, sa li koumsa, sa inn fini. Non, fode pa. Non, non, non. Pli nou gagn konesans, pli nou gagn lasazes. La ou kone konesans la pli profitab lor ou. Pli ou ena konesans, pli ou gagn limilite. Ou vinn humble, kouma nou dir. Sa la konesans, li pe profit ou. Sa apel konesans nafia. Sa bann lefe ki konesans fer dan lavi dimoun. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Frer, ser an Islam, Allah dir dan Koran, إنما يخشى الله من عباده العلماء. Parmi so bann serviter, serviter Allah, sel bann ki ena ilm, konesans, ki per Allah. Allah ki pe dir sa la, hein? Lemo yakhsha, khashya. Pou enn dimoun ariv nivo khashya, li bizin pas par khawf. Li bizin pas par taqwa. Apre li gagn khashya. Kouma pou ariv sa staz la? Pankor ariv staz khawf. Si enn dimoun pena khashya, sa lakrint la dan li. Frer an Islam e ser an Islam, kouma sa dimoun la, li pou prezan gramatin dan namaz Fajar? Kouma li pou prezan? E mwazinn, donn twa azan twa. Mo fatige, mo malad, mo bloke, ti lapli, tou zafer li pou tire. Khashya pa fer enn dimoun rezonn koumsa. Enn lakrint ki pli for ki khawf. Ou viv ek sa. Ou pe al koz manti, ou santi li ki, kifer mo bizin koz manti la, hein? Ou pe al fer enn ditor, me kifer mo bizin fer ditor la? Toultan ou rapel oumem. Enn ki ena lafreyer d'Allah, enn ki ena ilm, konesans. Nou termine. Nou ti dir o koumansman, nou lakaz pa pe fonksione kouma bizin, parski konesans, seki ti bizin pran konesans, amene, fer zefor, li so letan pe fini ar dounia. Rod dounia, rode, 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 amelior tou sort kalite kiksoz, li pa pe amelior so lavi, so nafs, so rouh, so madam, so zanfan. Frer, ser an Islam, pou enn zanfan, pou mo beta ouswa mo beti, dime kan mo anba later, pou lev lame avek Allah, "O Allah, pardonn papa. O Allah, papa inn fer boukou zefor pou nou, o Allah, pardonn li, o Allah." Pou sak de zanfan la, ou kit sa, it's not for free. Pa gratis sa. Nou bizin fer zefor. E misie, e madam, bizin fer zefor. Me mem si madam kapav trouv, va dir la ti pa tro bon, mem si zanfan kapav krwar, selman enn zour li pou dir, "Wi, papa ti koumsa." Gras a li zordi, nou'nn gagn sa kalite soz la zordi. Nou lorel. Ou fer li konpran. Ou ena boukou zefor pou fer. Zordi, ou'nn rann patant. Nou'nn rann patant zordi ek nou zanfan. Ek sa zenes ki ena la, ek sa zenes mobile la, ek sa zenes foutbol la, ek sa zenes grosie ki ena la, sa zenes la, si mo garson trouv parmi sa, pa atann dime li pou gagn traka papa, mama, kan ou'nn kit dounia ou'nn ale. Ki serti. E nou kone ki valer ena sa drwa sa zanfan la. E pa ninport ki zanfan sa, ou konn ninport ki zanfan, li pou konn ou li kan. Zis zour Eid, li aprann lakoz, lakoz inpe ou kabar laba. Fer dimoun kone li al fer ziarat. Zis sa zour la. Leprofet pa dir enn zanfan li. Li presiz sa, Lislam presiz, sa fer presizion. Walad salih, enn bon zanfan. Enn bon zanfan ki ou'nn kit li lor later, li pa pou al tom dan haram. Enn bon zanfan ki pe pratik so sink fwa swalat, e sak swalat, so larm pe koule koz pe dimann dwa avek Allah. Enn bon zanfan, tou sirkonstans li pans papa, mama. Se ou investment sa. Ou'nn kite, ape bizin fer zefor sa. Pou fer sa zefor la, bizin konesans sa. Bizin konesans, ou bizin aprann, nou bizin aprann. Nou bizin aprann. Nou bizin kone ki bon, ki pa bon. Pou nou kapav dir sa madam la, "E, sa pa bon, e, madam. Sa bann serial to pe gete la, pa pou profit twa sa. Dime si mo to koumsa get sa, ki problem pou lor mwa, papa ou?" Ki 140 dan so lakaz kapav dir sa la. E beti, labiyman la pa bon. Li pa bon. Pou enn ti mousalman, li pa korek. To met t-shirt, to met kalson jean, pa bon. Montre li. Pran konesans. Konesans ena, pe done. Ki nou pa tande? Sa kantite dimoun, sa kantite koz ki nou tande la. E, vedir, nou pale. Pa pe kas latet. Si nou ti pran zis sa ki nou finn dir taler la la, sers konesans, ki gagne? Sers konesans, ki Allah donn nou an retour? Finalite la. Avek konn Allah, per Allah. Pou per Allah, bizin aprann konsernan din Allah. Lerla ou al konn Allah la ki ete. Lerla ou al pran kont, lerla lafreyer la pou rantre. Enn lafreyer ki fer nou koste avek Allah, pa sove sa. Enn koste avek Allah. Enn lafreyer ki sem pou rann nou happy. Nou gagn happiness dan axirat, inshallah. Mem si lor dunya nou pa'nn gagn happiness, mem si lor dunya nou lavi ti lot kalite, me inshallah, nou atann sa happiness la atraver sa ilm nafi'. Sa ilm, sa konesans profitab la, nou atann li. Sa zefor ki nou fer la, nou gagn sa dan axirat, inshallah. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.